kami menyerahkan juga $1 juta ya, yang kita ingin salurkan dari donasi teman-teman. Kalau tadi di Gaza, sekarang kan kita berpindah ke tepi barat. Ya, Palestina itu kan bukan Bot sudah terima, namun dalam kondisi error. ada wilayah-wilayah yang turut berjuang di tepi barat. Maka kami titipkan ke MUI, nanti secara simbolis disampaikan, diketahui oleh Duta Besar Palestina yang saat itu juga hadir, ya, dan bahkan memberikan kartu nama juga. Misalnya ini ada nih, ada kartu nama yang Dr. Zuhair SM Ausut, ya. Nah ini nggak perlu di zoom ya, karena ada nomornya beliau, nanti terganggu beliaunya. Nah gini aja nih, nah gini aja, nah